Mejorando tu setup con productos de Temu. Esta keycap de gatito puede darle un toque bastante kawaii a tu teclado. Hace un mes me regalaron este teclado por mi cumpleaños y obviamente al ser un teclado mecánico puedes personalizarlo. Así que me pedí esta keycap de gatito. Simplemente quitas la tecla que quieras, agarras la tecla de gatito, mira nomás qué bonito, y se la pones. Mira qué precioso, como de que no, claro que sí se ve chulo. Si quieres encontrar estos productos bastante curiosos, el link ya sabes dónde encontrarlo. Además te dejo mi código de Temu para que puedas encontrar descuentos exclusivos dentro de la plataforma. Oh yeah.